Halo, assalamualaikum. Apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel, channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga Toyota Avanza bekas murah dengan harga terendah 40 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 Toyota Avanza bekas murah dengan harga terendah 40 jutaan. Satu Toyota Avanza G tahun 2004 dengan transmisi manual, lokasi Balikpapan kota Balikpapan, dan harga yang ditawarkan 49,9 juta rupiah. Dua Toyota Avanza G tahun 2010 dengan transmisi otomatis, lokasi Ciputat kota Tangerang Selatan, dan harga yang ditawarkan 55 juta rupiah. Tiga Toyota Avanza 1.3G tahun 2005 dengan transmisi manual, lokasi Sunggal Kabupaten Deli Serdang, dan harga yang ditawarkan 67 juta rupiah. Empat Toyota Avanza 1.3G tahun 2008 dengan transmisi manual, lokasi Serpong kota Tangerang Selatan, dan harga yang ditawarkan 79,5 juta rupiah.
5. Toyota Avanza 1.3e tahun 2009 dengan transmisi manual, lokasi Rungkut Kota Surabaya dan harga yang ditawarkan 86 juta rupiah. Toyota Avanza 1.3G tahun 2010 dengan transmisi manual, lokasi Banjarmasin Timur, Kota Banjarmasin dan harga yang ditawarkan 89 juta rupiah. Toyota Avanza 1.3G tahun 2014 dengan transmisi automatic, lokasi Rungkut Kota Surabaya dan harga yang ditawarkan 116 juta rupiah.